Christa thisan jal a sopi deitah te ho, jani lamin jong kakalsong e ti la thah khat kahin vetsah uvin, hiche chu lunggil tah a helou kahi jeh a, chinglou kahi jeh a, Pathen koma seithem theina le hetthem theina kathumna chu akai kahin vo a, kahin ngaisah nahiuvin, angai a le share eibolpeh ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, ave nailou ho, share bol nailou ho dingin, anoiya hin a link kahin koiyin, hijong chu ina vetcheh diuva kahin tep u ahin, tuni kho hin Bible chang kachate ho toh kahin simphong nom uvin, tulai tah a dinga nepna hise lan lai tah a hi lungmong tah a i um theina diu Bible chang ahin, lunglut tah le lunggil tah in ana ngai u hitin, angai pachan lungsunga Pathen in halna thah ahiloule phattheina thah eipeuvin tin, i lungmon theina dinguvin Pathen thu a um u hitin, Pathen Bible chang sim jing u hite, Pathen Bible thutheng sim jing u hite ti kitilkhouna chomcha kahin sei ahin, tolhonin Bible chang hin sim tauving kate. One, two, three. Psalm number 91 chang 1. Chungnungpen Pakai kul sunga lut a, Hatchungnung limdam noiya kisel chun. Chang 2. Eipanpia eihuidam ka Pathen, kakingaina nahi ati thei je. Chang 3. Chuteng Pakaiyin thangkol sung le thihel theina natna konin jong huidoh nante. Chang 4. Alhavingin nakhun tin nasel nante. Akitahna luma nadalpeh ding ahi. Chang 5. Janteng kichapo natin, sunteng gal nagin lou ding. Chang 6. Muthima hise lang hihen, sun laija mithat hijongle gingpo nate. Chang 7. Nakoma 1000 dinlhu hen, navela 10000 kijam jongle imatipo nate. Chang 8. Vena chun migilou taleng kimatsah chu namu ding ahi. Chang 9. Ajeh chu Pakaiya kisel nahin, Hatchungnungin nahuidam tai. Chang 10. Hahsatnan naphapontin, na insunga manthah nalut ponte. Chang 11. Nache nalam lama nahuidam din, Pathenin avantilte nganse nante. Chang 12. Songhoa nakeng kisuhkhah louna din, vantilten domkhang nauvin nate. Chang 13. Sakei ho le gulte, sakei hangtah ho, gulsi ho geiya nachutpeh ding ahi. Chang 14. Pathenin Pakai kahi eihia ngailute chu kahuhhinga kachoiat ding. Chang 15. Eikou tengu houving ting, agim tengu kaumpi ding, kahuhdoh a kachoiat ding. Chang 16. Kahuhhinga sot tahtah kahinsah ding ati. Psalm number 91, chang 1 na pat chang 16 gei. Loupina Pakai chang tahen lang, abanna hiche ka YouTube channel a tahsa damsel a ikimuto kah laiseuva, nabonchauvin suntin chibai, jantin mangpha.